Deuteronomy bung 16 chang 1. Bongchal hihen lang kelngoi hijongle bonnolna bei achunga ipi khat hamnolna um penpen chu nangin Pakai na Pathen henga kilhaina gantha naman theilou ding ahi. Ijeh inem itile hitobanga gancha hi Pakai na Pathen dinga thet umtah thil ahi. Pakai na Pathen nangman napehna kholin sung dung lah a, nalah a kona pasal ham numei ham khat touvin Pakai na Pathen mitmua thilse aboldoh a kitepna chu asuhkeh teng ama chu akimatdoh ahile, hichea hin aman potdohna anei hen lang Pathen limsim thu pou kin bola ana pang jing hen, hitobang ho hi chibai ana buh hen, ahiloule keima kajahda, thil nisa ham, thah ham ahilou jongle van loupina tou, khat tou ham ana buh hen lang. Chule hitobang thil kibol hi nang jah a kiseipeh jing tale chun nangman najah tah a chu phatecha nakholchil dima, athil chu adih mong mong a, ahi a, hitia hi mi khat chun Israel sunga hitobang thet umtah thil aboldoh jing ahile, nangman hitobang thilse boldoh chu mi pasal hihen lang numei hijongle nakelkot phung dunga nahin kaidoh jing ding. Hitobang mi hi pasal hihen lang numei hijongle athi kahseuva sunga nasese jinga naselih hel ding ahi. Hettohsahna mi hettohsah jeh ham mi thum hettohsah jeh ham jeh a thi ding mi chu tha ding ahi. Mihem khat chu hettohsah mi khat seh thusei vanga thalou hel ding ahi. Hettohsah a pang penpen chu tha ding mi chunga akhut alha masat ding, ama bana hi mipin akhut alha diu ahi bouve, bou ahi. Hitobang hi nangman nalah a thilse hung lut nasuhbuh theng ding ahi. Ajeh ham tia namasanga thusoh bolpeh ding khat tou ahung umdoh khah a, athusoh chu nang dinga ahahsat behseh jinga, nang dia boljou hoi ahiloule athusoh chu toltha thu hihen lang, thudih kichuna hihen, kinahna le kibouna popo hitahen lang, ipi ipi hijongle nakholin sunga dunga hitobang thil hi asuhdoh ahile chuteng nangman nakipatdoh a, na Pakai na Pathen adeilhen ding mun chu najot ding. Chujou teng Levi thempu dola thempu a pang ho hihen lang chulaiya thutan vaihom ana pang ho henga chu nahunga amaho henga thu nalhut khum jinga nadoh tuh ding. Chule amaho athulhutna napuhdoh peh diu ahi. Hichea pat a chule Pakai in adeilhenna mun kona amaho ajah a aphondoh u chu asei bangbang uva, nangin nabol teitei ding ahin, amahon nakopeh bangbang uva nabol thei theina dinga nangman nachih thei ding angaiyin ahi. Amahon nathil chah banga bang u le nahenga athulhutna napuhdoh peh bang uva, nangin nabol ding ahin, nahenga apotdohsah u thu lhutna kona hi nakihei manga ajit a jong, avei a jong nakipel theilou ding ahi. Ijemtia koitobang khat in thempupa Pakai na Pathen angsunga lhacha kin bol ding dinga jingpa thu ngaipeh louvin, chule thutan vaihompa thusei jong ngaidih louvin ama matoh toh in thilbol jing pale, hitobang mihem chu tha teitei ding ahi. Hitobanga hi nangman Israel lah a kona thilse nasuhtheng ding ahi. Chuti henlang hile mipin thu ngai uvintin, kicha cheh diu, chutengle ama toh toh a thil amoh bol lou diu ahi. Leng khat chungchang thudola hilchetna. Ijemtia Pakai na Pathen in nangma napehna gamsunga hi nahung lhun tah a, agam neiya napan a, chule asunga chu nachen teng nangman hitia hi nasei a, keima kakimvel a cheng namtin vaipi hijat ho bol bang banga hin, kei chunga vaihom dinga leng khat lhungdoh jing inge, natia ahile tahbeh mong mong in nangman Pakai na Pathen adeilhen penpen chu koi hile nachunga lenga atundoh thei ding ahinai. Nasopite lah a khat pen hi nachunga lenga atundoh jing thei ahi, nasopi hilou gamchom mi vang nachunga natundoh theilou ding ahi. Lenga pang penpen chu ama changseh a dinga sakol akihol be be jinga ahilouleh sakol kilam be be dinga jong Egypt gama lama mipi akitohsah kit lou hel ding ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin nangho jah a ana sei a, nangho hi hiche lampia khu nakile kit lou hel diu ahi, tia naseisa ahitai. Lengpa chun numei ji ding a jong akihol be be jing lou ding ahi, achuti louva ahile alungthim kihei mang ding ahi, ahilou jongle ama dinga chang khat seh seh a dangka le sana tamtah neidoh be be dinga angaito lo ding ahi. Lengpa chu alenggam sung laltouna atou teng aman ama dinga mong monga Levi thempupa kamsunga kiseidoh hiche danthu kona hi lekhabu khat akisutdoh ding, hiche sutdohsa lekhabu hi ama toh kivop jing jing ding, aman jong ahinkho sunga ani seh le asim ding ahi. Asim ding, Pakai a Pathen ginji kihilhil jinga danthua thu kisei jouse hi chonna dan jouse anit jing ding, natoh a jong apohdoh thei ding ahin, chuti hen lang hile ama lungthim jing jong chu asopite chung vuma akichoisang thei lou ding. Chujongle thupeh a kona jong jangkeiya chea ajet veiya kiheidoh dih lou hel ding ahi. Hiti hi hile Israel a ama ahin achate ahiuvin, agampu alenggam sunga thu anei sot thei diu ahi. Thempu ho le Levi ho chan ding. Bung 18 chang 1. Levi ho thempu dola thempu a pang Levi phung pumpia thempu ho hin Israel toh chan jong anei khom thei lou diu, gou jong alu khom thei lou diu ahi. Amaho Pakai henga meiya govam thilto kitohdoh chengse hi kivahna anei uva, amaho, ama chan ding dol chu chang ding ahiuve. Levi nasopite lah a chan ding agou anei thei lou ding ahi. Pakai in athutepsa bang banga, Pakai chu ama goulu ahi jinge. Hijeh a chu mipia kon kilhaina gantha kona thempu sese chan ding dol chu bongchal hihen lang kelngoi hijongle, hicheng hi ahi. Mihon asa le, mihon mipia kona kilhaina gantha kona thempu sese chan ding dol chu bongchal hihen lang kelngoi hijongle hiche hi ahi. Mihon asa chu adah le, salhang chu toh, chule agilpi hi thempupa themsa apeh diu ahi. Nangin thempupa nachanglhung masa, nalengpi lhung masa, nathaotui lhung masa, chule nakelngoi mul kivou masa chu napeh teitei ding. Ijeh inem itile Pakai na Pathen naphung lah a kona ama hi alhendoh a, ama jong achapate jong Pakai mina panga, pang ding jing diu chule akin bola pang ding ahi tia aitih chan geiya dinga akoi ahitai. Ijeh inem itile Israel kholin dunga kona hoikom muna hijongle achenna muna kona Levi mite toh Pakai in adeilhenna pang dinga adeichat a ahung jih tah ahile, aman jong hin agol dang Levi miho bang banga Pakai a Pathen min apat a kin bola pang thei ding ahin, Pakai angsunga ding jing kin bola Levi miho banga aman jong abol ding ahi. Levi mi khat in anei akijuh sim seng, sim louva amahon kibang chet a aneh diu ahi. Pathen hepha loute chonna dola gihsanna. Ijeh inem tia nangman Pakai na Pathen in napehna gamsunga nahung lut tengle nangman hiche namtin vaipi ho chonna thet um tahtah ho khu najui lou hel ding ahi. Nalah a chu kilhaina dinga achapa hihen lang achanu hijongle meiya govam jing mi um thei lou hel ding. Doithua gao theina bola jong, themka jong, ailhim them jong, kunsal them jong, kunsan them jong, pumthu them jong, thilha gao chang mi jong, mitphel doithem jong chule thilha doithem jong um thei lou hel ding ahi. Ijeh inem itile hitobang thilbol penpen mi chu Pakai dinga thet um tah ahi, hitobang thet um tahtah thil ho hi ana bol jeh uva Pakai na Pathen in namasanga amaho hi adelmang ahi. Nangman na Pakai na Pathen Nangman Pakai na Pathen dinga mi kitah tah nahi teitei ding ahi. Ajeh chu nangin gam neilouva nakoi ding hiche namtin vaipi hin themkha ho thusei ana ngai uva, doithua gaotheina nei ho thu angai uva ahin, angai u ahin, Pakai na Pathen in hitobanga nabol ding hi aphalpoi. Hettohsah a pangdol dan thu. Pakai na Pathen in nalah a kona hi nang ding thempu khat keima tobang hi nasopite lah a kona ahin tundoh tei ding ahin, nanghon ama thu nangai diu nakhohsah diu ahi. Horeb molsanga houbung kikhop nia nangman Pakai na Pathen henga nadeichat a naseisa chu hiche hi ahin, hitin nasei e, Pakai ka Pathen, kathusei ogin chu neijahsah kit hih hel in lang, chujongle hitobang meikong nasatah a hi neimusah kit hih bei, nachuti louva ahile kamoh thilou ding ahi, tia nasei ahi. Hichun Pakai in kajah a ana seiyin, amaho asei jouseu hi asei dih lheh jing uve. Ken amaho dinga hi asopiteu lah a mama kona nang tobang themgao khat katundoh peh ding ahiuve. Chutengle keiman themgaopa kamsunga chu kathusei jouse kakhumpeh a kathumop ding. Chutengle aman hiche thu jouse hi ama kathupeh bang banga amaho aseipeh son ding ahi. Koi koi hijongle keima mina themgaopa thusei ho ngailou chu keima mong mongin kahin doh chet jing ding ahi. Ahinla keima kathupeh lou hela, thusei khat tou, keima min pana acham chama mohsei jing ham, ahilou jongle Pathen lim semthu achom chom mina pat a thusei jeh a ham themgao khat tou aum a ahile, hitobang themgao ho chu thi teitei ding ahi, tin iseipeh e. Nangin nalungthim sunga Pakai thusei ahipoi tia keihon iti kihet thei diu ham tia nagel le, hitobang hetdohna dinga chu themgao khat in Pakai min pana thu asei a, thusei chu ahung guilhung lou tengle hitobang thu kisei chu Pakai in asei khah lou ahi. Themgaopan acham chama agel toh thua asei ahibouvin, hitobang themgao chu nangin nagin lou hel ding ahi.